Felly mae'r ganolfan yma, da ni ar safle ysgol Tryfan ym Mangor a da ni darparu'r gwasanaeth ar gyfer ysgolion dalgylch Arfon. Mae rhan fwyaf o'r plant yn cyrraedd neu heb ddim Cymraeg o gwbl. Felly pan maen nhw'n cyrraedd i ysgolion nhw, maen nhw wedi symud o ella Lloegr, da ni wedi cael plant o gefndiroedd o Affrica, a maen nhw'n cyrraedd Gwynedd heb ddim Cymraeg, felly maen nhw dod ato ni am 10 wythnos i ddysgu Cymraeg. Wel, mi fe'n dychwynwyd i wneud buddsoddiad yn y setiau pen mwyn sicrhau bod y cwricwlwm Aberola yn dŵad yn fwy byw ac yn fwy deiniadol a dyd y gwir i'r disgyblion hynny sydd yn mynychu benolfanna trochi i ddod â fo i'r byd digidol sydd ohoni heddiw felly. Felly i wneud o'n fwy cyffaes i'r plant a dyd y gwir. Pentref ydy Aberola sydd yn bentre yng Ngwynedd. Mae o'n bentre glan môr, mae o'n llawn cymeriadau gan gynnwys ffermwyr, siopwyr, pobl ifanc, pobl hŷn, pobl sydd yn dod o bob cefndir ac felly mae'n adlewyrchu cymdeithas yng Ngwynedd yn 2025. Wel, mae'n wedi helpu fi yn fel siarad mwy hefo ffrindiau fi. Weithiau maen nhw ddim yn gallu siarad Saesneg yn da, so mae Cymraeg wedi helpu fi siarad hefo nhw mwy. Yn sicr, mae defnyddio technoleg yn cyfoethogi profiadau dysgwyr newydd, yn gwneud y Gymraeg yn real a defnyddio'r Gymraeg yn brofiad cyfoes a byw i bobl ifanc. Ac mi fyddwn ni yn argymell bod pob awdurdod yn manteisio ar y cyfleoedd sydd yn dod o fuddsoddi mewn technoleg.